I'm Melody Wing. And I'm Yadira Alvarez. If you don't want to play sports in the field, you can play them in the classroom. Here is Keisha Otero with the news. Hi Thunder! Esports is back for a second year, and yes, it is Rocket League again. I spoke to Coach Breckenridge about some information going on, and he said that Monday through Thursday is practice from 2:10 p.m. to 4 p.m. Game days are every Tuesday and Thursday. If you prefer to use your own controller, bring one. You need a physical on file, a 2.0 GPA or higher, and games are starting real soon, so join. For our Spanish-speaking audience, here's the news. Yo soy Evaristo Soto y aquí están las noticias de los exámenes. El SAT y el ACT son exámenes de ingreso a la universidad. Se recomienda que los juniors comiencen a llevarlos en su segundo semestre. Estos exámenes también se podrían usar como puntajes del EOC de Álgebra 1 y el FSA de grado 10. Los jóvenes son elegibles para exenciones. El ACT ofrece 4 exenciones, mientras el SAT ofrece nomás 2. Pueden obtener estas exenciones y más información de su consejero vocacional. El próximo día de examen del ACT es el 15 de abril y la fecha límite es el 11 de marzo. La fecha de prom es el 29 de abril, de las 7 a las 11 de la noche. Aún no se ha decidido la tema o precio. El prom va a estar en 820 North Massachusetts Avenue, Lakeland, Florida. La noche de prom es formal y especial para los estudiantes de LRHS. Si tiene alguna pregunta sobre el código de vestimiento, visita a la página de Instagram de Lake Region.